Puan pangaeng khou, Bethlehem khou zan hi khang ngammei kum, kakai luang ngai khang, kumna gaymei dumei guay khou tei kazang thangc bam makna gang bammei guay guay khou tei, mei wan pastor rui na mei guayna ta riulou e, suaihiam laatowmei sw kan nu tho. Ma gay the, sei tuang timei hei, kala tini sa kan the, tiki sei kum hei, kaluai dina, ngai tuang chairman ni sa kan the. Sei khou rui khou rapna service guay khou hei lang mak khang, alau nunc pak mak khang, service guay lang na khou de sa bam hei. Kumna ki service guay khou khat ai salou nimei khat hei, rambaihmei khou tu kum sw bam do. Tiki message kang ni tei, thow ding nan chen zanmei kummei, muguang ta lu swmei hei, mei hei tina, guang tang chammei kumlou mak khang, ai zaenghuay tuang the, New Year phau the ya. Peyna gay the, thuanc ku the, sei kum hei, ding tat tatna meic baih baihmei ni ding kan do tiki, ganv padeih ta selection swna committee guay rui, nu dinglou tho, tw zaeng khou na, na pastor khatni sw, tw zaeng khou na, sakhwang swlouna, dinglou dat mak khang tei, thuanc kumei ni lamei committee guay khatni zumei guay tei, ndauh e, ma gay the, takei khang sw de khou. Scripture reader pa kamei tei, Isaiah khou hei kamei, BC 700 hu thu ruina sa ndauhlou e tuang the. Tiki latkaeng swna, puanclou bam the, puan puni sa bam de. Tiki thu, puan mak khou salou rey ni tuang lat di the. Mei lat ti hei, Jisu puan nimei tuang luan ri. Atuang sei hei kumna kadai swna, ai, kabam kanei kathumh sa puni kumna ki Luke 1 khou ruina, 26 khou ruina kum 38 phau ta kumna sa khang mei tang babaihmei katinna dat kan de. Katinna bammei ki sazan sa bam ni tha e. Sa thaymei khang thu sa gay dau sw khou bam nu e. Kumna ki meic guayna ruina sharing sw chamlou khang akhatni bear sw chamlou khang zaenghuay e. Kumna ki mei sa thau makmei hu khou, ai kum kakhan baganv khou, item hei pung charuk chanei hei, 2025 tuang kum January khou ha fasting bam tang rap ta rui katan katan katan, khou rui khou rui tana, ting tu, New Year pat ri thei, tarik 6 khou tamei nai, kathumh tamei nai, New Year se bam nakmei tamei nai, tingkum khumna gayna takei tuang katuang katuang tang tuang guay khou, mei guay khou, thuk liang gaymei hei kumna thangc mathangc khou, Christmas bu pat the ti thei, nam guayna khou decoration nai the, city guay khou decoration sw the, akhatni Hindumei Jisu Khrista lam thay makmei nganvna all over the world guayna khou hei decoration sw padik khou, hei tang na khou Christmas lu pat bam tuang, December bu hei na ringhpouc ta thuanna mei lana bam guay the. Christmas bu hei, Christmas lu swan the, mei hei December khou the. Kumna kakum kaganv rui nganvna Christmas ta nkhwanna bam e. January khou rui December ta, sei hei nganvna bu ruhna kanei khou gayliangmei bu hei tabui cho bu khou, nchat zauc khou Christmas bu e. Date 1 pat bi thei, December pat kan the, December pat kan the, date 1 pat kan the, nkhwanmei nei khou group group na mpeyna Ravguangc ta thuanc kuna, mei bu hei gayliangmei bu khat e, mei kathuicna rui nkhwan bammei khat e. Kumna mei tuang gayliangmei tuang bu khou hei, tukum bou bu khou, school guay ni chuti swlou the, office ku bammei guay ni, Christianmei guay khang thu chuti phang e. Na Christian kumna laki, kailau tatmei guay ni kathay karuan lagang ngam. Hei tang na khou, bi ru kage naimei guay hei kum kakai khou rui ngamna, Christmas khang rui, Christmas khang rui twna puan rai hei piuna kum the, aniu guay ready swna bam rui the. Mei guay hei, kum cho bu khou, kakum kaganv gaymei ni tiilou tuang Ringhpouc rui na, Christmas bu khou tingru rui tiatna kum bu khou nungai tumh e. Hei Christmas ganv khou lau tai bam twna kazi tumh e. Mei kummei guay hei kasin di the, Ravguangc rui na saloumei, na khat nungc Sunday nungc khou ta ni kumna rav kan the, Jeremia khou, Micah khou, ram mak ge the, Isaiah khou sa kasukloumei guay tei, Matthew khou, Luke khou pana charap, charap, charap tiilou tuang ni. Suaimei the tuang mak na, Ravguangc tiiloumei tuang hei. Kaganv hei charap, charap tuang. Aniu khang tu kaganv ni tuang cha mak tuang pey nai. Mi ki thu Ravguangc thu charap rap e. Kamei kum puni sei hei kala ta sa kamei pa pa kamei scripture reader pa kamei ti hei, kamei hei meic guayna guang sw puni, chuzaenghmei guang sw puni, kummei ke ngana kha khou pualou bam the, tu samei BC 5 nai hu tu ruina, pat mak salou tuang de sini. Mi ke hei thuan puanmei the ne, cha rap cha rap tuang. Meic guay hei Matthew khou le, Luke khou kai kadai swna, gospel khou kumna report swna tuang. Christmas season hei, mi laliangmei tuang season khat e. Isaiah, Micah khatni Jeremiah, prophet khou guay khou hei kumna dinc kasuakloumei guay hei, nthuih khang hei, New Testament khou ti nthuih lou the. Kumna Jisu guang puanmei hei, kaling sa the. Christmas guang pa the, Christmas guang pa the twna sa bammei hei, gaymei khat e. Guang tang dat ni hei, ram khat, gay kummei, kummei ki thu, sei tuang theme khou heiloumei kumna, thuan khou tei zauclou ganv khou, aniu guay tuang Christmas tuang theme khou tei, kandih khou neihlamei nai diu. Mei kandih ta mi na masei tei na. Mi ki Jisu puanmei tuang thuan, guang puanmei khou tu sa kasuaklou kummei guay tei, kaluan kari na kum salou kan the. Puan chang puanmei thu thuan the. Thuan tuang tingmei hei December khou. Mei December khou puan chang ta December 24 khou ma, 25 khou ma, 26 khou ma, January khou ma, mei guay guay thu sa bam dam sin the. Tiki mei hei kumna record swloumei tuang. Mei guayna, aniu guay, RMBA na mak khe, RBCC na mak khe. Observe sw bammei guay the. Mei lam khou hei kum tuang de, kum tuang de, sa bam ma sin. Nuh tuang the, nuh the. Hei zaeng khou na, Jisu puanmei tuang luan rui khou hei, kum tuang, kaguayna khou hei, zauc khou, kum kaganv sa rap rap khang tiiloumei. Mei Ravguangc tuang the. Kummei ki, sei na sa kai khou ta re. Nauna, kalamna, zip bammei naimei tuang le, aniu kalung khou. Hei zaeng khou na, aniu guay kumna mi rap tu runa kum gang ngam bammei, adi gay sw. Peyna gay the, thungc ku the, mi ki ai Ravguangc tuang la hei kumna ta khat pa kai la ka, kathang kum sharing sw kei khou ning the. Ai sei zaucmei hei Luke khou zauc puni the. 28, 27, 28 ta pa palou khou, Luke akhat tuang. David kaikhwang kazanc Joseph kawmei, kham kazanc Mary kawmei, liuchang akhat daeng khou ndiu guang khwan e. Kauh baanchara le tei kadaeng khou guangna, Duang gay, duang gay o, Ravguangc zaeng, Ravguangc zauzian laatowmeipui, Poubauhmei rui nang ta bam nduanglou bam e, twna sa the. Ta khat pi bam kai khou. E, tingkauh thangc bammei aniu Pu, nang zauzian ta daihna thangc pu the. Poubauhmei Jisu Khrista nang guang puat mak khou ruina, BC u thangc ruina, prophet guay khou sa kachuaklou bammei guay, Bumaengh paan rui chin taanv kamei ta how the, Poubauhmei. Zekaria khou ni taanv the. Akhatni salou the baanchara rui. Hei le kadauhna, prophet Isaiah khou, Micah khou, Jeremiah khou, Bumaengh tuang prediction hei khat sin suai mak ge Poubauhmei. Sei hei New Testament khou fulfill khang sw rap, sw rap. Kummei guay tei Bumaengh tuang taanv guay hei Poubauhmei. Sei tuang tingmik kha ni, namei uanmei ni Ringhpouc, nang ai suanmei dingthauna bam e. Ringhpouc nang rui na dingduanglou o, nang rui sanduanglou o, nang rui kakhan chamlou o. Maansei guay tuang lungning nganvna, tarai nimei guayna, Aipouc, nagalou o. Kummei ki Poubauhmei nang rui na dingduangna sanduanglou khang, he Kapu Kanac Mak Thamei, Nazareth Mpu, Jisu Khrista zanc khou sina sianmei e. Amen. Kumna, pari hei, khat mak khou, mei tuang baanchara rui na Mary khou sa kamei tuang pari sa kei puni. Hei khang kum kamei hu khou, tabui sw rey bo khou, Judia kandih tuang Herod kai khou, kazanc Zakaria kawmei amu akhat nai khwan e. Mei amu akhat nai bammei khou, kanow Elizabeth hei, mi hei Aaron mei lu khat e na, Aaron kaikhwangmei lu e. Mei kanei hei amu taanv ta bam tuang. Kanei nei hei kandih ram khou kum sw bo ga, kanei nei hei, kumna amu tuang taanv ta bam tiki, kanei nei hei mpeyna karapou karapei kei bam the tu e. Mi na mak tuang, na ping pei bam the tu e, Elizabeth na. Kum bam baganv khou, kanei hei nchumhna khatni Poubauhmei tuang latdanv piuna, bammei tuang lulung khou lung bammei kai nei the. Kumna lung bam baganv khou, amu tuang thau taanv khang Zakaria kamei amu thau lana, amu lupui zaeng khou na, taanv khang, amu rui na platform khou gui kani thei, meic baihmei nai bam tuang e. Kumna mei ganv khou guna taanc bam ram gaw teina tabui sw bammei ganv khou tei baanchara rui na kaina karu tuang. Mei khou hei Zakaria khou baanchara rui na reyliangmei khou kumna salou kan the. Nang nai, huayneylou bammei tei, sei thu mandawlou puni thu. Hatu. Nang nai nei bammei tei chulouna mpouh, nkhat puan puni, ma kazanc khang John twna kaw puni. Twna sa ba ganv khou, Zakaria rui twna sa ba baanchara tei, ai karapou di the, kamei ni karapei the, kumna puanna. Hei the. Jisu Khrista puan bammei khou, John Baptist puanmei tuang, John di hei kaluai ngam the. Hei zaeng khou na kamei hei, kum ta khou thu kum bo khe, kamei lwmsi the. Mei rui pat zat zatmei tuang kumna amu sw bam sini baanchara rui gang saloumei lat ti hei, kamei hei lwmsi thena. Ai karapou the, kamei ni karapei the, kumna lwmsimei nai the. Lwmsi pui zaeng khou na lat kaganv kasa khang, katei hei thinglou the. Zakaria tei lat sa dat mak khe. Lat sa thay bammei, lat sa makmei samei ni, angak pi tuang miracle khat dimei ha. Kumna mei ganv khou tei, Zakaria khou puan chang the. Pum rit thau the. Pariu tu dui kei rou khou. Kumna mei ganv khou, na mpouh hei khou puan chang the, Elizabeth na ping pei ti hei, taw thu pum rit dana. Mei hei gang sa rap, mei ganv khou tei, kamei lwmsi e. Lwmsi mei ganv khou tei, Zakaria kapu the lat sa mak khe. Mam sini na ti phungc na nang taw thu puan puni the. John Baptist puan mpui nungc tei, kum bo khe, na zauc pei guay ne, na, mang gang zauc the. Puanlou tang the. Mang khou kanung guay tuang riak khou thu zaeng tachat ki nungc. Na zum gayna akhatni ri ruakna twna sw nungc. Mei zanc hei Zakaria khou pat the, twna na pang, na zauc pei guay rui sa twna. Elizabeth rui na hei ta mak ge, John phungc de sa tuang. Mei ke hui na kai John phungcmei, hei thu kari ha mei, aniu guay tuang riak khou. Sa ke kapu khou ni than dat khou. Twna kapu khou tei, than khang lat sa nuh mak khe na kapu hei, Zakaria hei. Kahai bam the kummei ki, rap khat paek hi khang na gang mo twna gang. Rap khat paek khou hi khang tiilouna kamei rui na, John twna swan de twna phok palou the. Dana pang John twna hilou dun si. Mei na hei kum pathiak sum dai thau pu chu than mak khe. Nunc guay tuang riak thu kapu tuang zanc lana kumna Zakaria phu dat khang de. Tiki nang thu John sam thu kum tuang cho. Mei than mak khe. Twna dinc kachin mak khou ni tuang. Mei hei Jisu Khrista puat mak khou bu charuk kan thei nimei John Baptist the. Hei tang khou taw kala ai pa kamei khou tei, one by one ta kei khou khou ni the. Mi khou tei Mary khou baanchara rui na samei, first baanchara rui na kum, baanchara hei, maansei tei hei kachumei hei. Ai mi khou ta kum zauc bang tho. Baanchara saliang kathumh. Reyliangmei khou tabui la san cho khou ai kala ta pa kamei ta. Baanchara tei kadaeng khou guangna duang gay o, Ravguangc zanc khou laatowmeipui. Poubauhmei, Ravguangc zauzian laatowmeipui, Poubauhmei rui nang ta bam duanglou bam e, twna sa the. Kum sa ra bo khou tei, baanchara mi la sa bo khou, Mary hei kalung katuak the twna. Thay mak ta nang duang gaymeipui sw o. Kumna twna sa rap khou kamei kalung katuakna bam ganv khou tei, hei kamei baha taanv hei twna sa dat the. Mary hei kumna mi ding khou tei, kumna saloumei khou tei kalung mpeyna katuak the. Akhatni mi kumna sa bammei tei hei akum tuang nai dina cho twna kamei kakhan the. Kakhanna bam khou tei 30 khou tei zauc dat bo ganv khou baanchara rui sa dat the. Baanchara tei rui kakhou sa dat the. Ping riu Mary, Ravguangc rui nang ta zianlou the. Zauclo, nang na nguamna mpouh akhat puan puni the. Kumna nang rui kazanc Jisu khou puni. Mei khou kum sa bam datmei phauh hei baanchara rui sa guay, Mary rui baha ta mak kalung katuak bam. Mei tang khou baanchara sa dat ta bam sini. Mary hei idea bam mak khe. Mei tang na khou mpeyna kamei sa kei dat hei kum sa kei dat bo khou, nang kumna tamruh tamruh kanei mpa kei dat bo khou, Mary rui na kum sa daw datmei kha 34 khou tei, baanchara rui sa datmei tei, kamei baha taanv sa datmei tei, kamei hei dai puni, kumna kata kau liangmei na mpouh kau puni. Akhatni Poubauhmei Ravguangc rui kapu David tuang guangc dung kakhang tii puni. Kumna kamei Jakob kaikhwang tingsaengzaeng guangc tu puni. Ravguangc, guangcdic kaganv, kaguangcdic kaganv nai dat lak khe twna. Baanchara rui kum Mary khou ra bam la thena mei kabaha ta kha. Kum tei ni kum bam sini, bang sara, arui na sa bam sini, Mary tei sa bam tang e. Kum sa bam Mary ni daw the. Khoutei Mary rui kumna baanchara khou tei sa datmei khou, akumna apum ritna cho, ai twna di he. Na khou kum bahap ta mak tu, bahap ta mak kum de he, kum de he na, nchumh ni Mary sa bam e. Kummei ki, baanchara tw rui na, kum kauh tuang guay pat bammei guay de ra bam mak khou, kamei bahap ta mak khe. Kum de kandih tuang sa thau thena taw thu, baanchara hei. Kathumhmei tuang baanchara rui na kum sa the, khoutei mandawna sa, baanchara tei rui, khou sa the. Bumaengh Nthanmei nang khou kailou puni, kumna kauh liangmei tuang pumtan nang lu khou phungclou puni, mi zaeng rui puan nimei nthanmei na tei hei Ravguangc Nac Mpouh de. Zauclo, ta thu, zauclo. Nang nei Elizabeth hei na ping pey e, tiki taw thu, bu charuk tang thi dui, kamei pum ritmei twna. Mei khou rui kum, kandih tuang hei kamei sarap tuang na baanchara tu. Kum sa bam ganv khou, kauh tuang guay kum puni, kum puni kamei, charynmei tuang kum sw puni, David guang bam ta la, hei kum sa bammei ku kamei kasa idea gang. Mary hei, ai akumna twna, kum hina, na, puan ni cho, akumna pum ri cho, ai twna de. Ndat tiangmei tuang thiak khou dang ma tu. Kamei hei, tingkauh tuang sa bam nunc tuang hei twna, ndaw sa bammei kanei Elizabeth tei sarap. Nei Elizabeth ta sarap ganv khou, o, sei thu na ping pey ta, na ping pey sw dat tuang khui. Hei di si. Na ping pey sw dat mak khe, bu charuk tang the. Tina, mra khou tu kamei mei khou tu ta idea kan the. Kum rap ganv khou, maansei rui na nuh mak san baanchara kasa ta patmei na. Ta patmei na kachu, kachu, kachu bam tuang ni. Kachu liang kathumh. Mei tang kamei idea gang the. Taw thu Elizabeth hei na puat na bammei kara pey de, na ping pey hei mak ge, taw thu bu charuk tang the twmei. Gang rap tuang. O, mei khou tei idea gang the. Kummei ki Mary rui na gay hakmei na kum daw ta tuang. Maansei rui nuhlou mei san Ravguangc ni ta pat mak ge na. Baanchara rui ni. Kumna Mary rui na tabui sa daw bo. Taw thu Mary hei lay gaymei tuang kumna daw pat the. Akum daw pat cho bam khou, 38 kha tei. Khoutei Mary rui sa the, zauclo, ai hei Poubauhmei bangcpui e. Nang rui samei hei kum kan du tho, sa. Baanchara tei na kamei kachuhmei. Nang rui sa bammei lay guay hei kum kan du tho. Ai nuh the, ai apum ri nuh the samei na. Gay hakmei tu lou khou kum kan du tho twna, mei tang khou rui baanchara ni bammei ta the. Jisu guang puan khou baanchara Zakaria ta ni kachu de, baanchara rui. Mei tang na khou, rav khat ta ni kachu da de, Mary ta ni kachu da de. Hei tang na khou Joseph ta ni kachu da de. Kapum rit the twna sa bammei ganv khou tei, taw thu kamei tei sa luai kham khou. Kamei hei nuhlou the, kamei nuhlou rap pa ganv khou baanchara tei thu taw khou rui bam ta khat the. Mramei ke kamei hei, kun the, nuh the, kalung tip the, taw thu pat pat gu dat mak khe kamei khou ganv khou tei. Galou ra tara. Thu, mei hei kapum rit the. Kummei ki, mei ganv khou tei, ta kum dat bo. Kamei tei hei baanchara rui na saloumei, nanei Elizabeth ta kapum rit the, bu charuk tang the sam khou kacham ni kakiu ni, har mei tei, mei zaeng khou kamei tat the. Ching ram thangc, mi tang Mary kalou kalat ching ram thangc, Juda tuang kaidai thangc tat the. Kumna kamei Zakaria kai khou gutna Elizabeth ta kalum the. Pary ramei, baanchara saloumei na guay tei ramei, mei the sa bammei hei kalum the, salou ta the. Mei khou kum sana kum tuang kum tuang twna, kanei pary ra rap ganv khou tei. Kakum bahap ta bam khou Elizabeth hei, John Baptist point khou rui na kamei hei, bu charuk tang twmei thu. Kanei ra bammei tuang, Mary rui kalum bammei ta chu bu khou, kabung thu bammei hei, kachum tha tw ai na. Kachum tha rap ganv khou tei tu kum sa bam khou. E, nang hei duan gaymei pui sw o, nang rui na kalum ganv khou, abung lou khou bammei ngasan na hei, ma mo, kachum tha e. Mpeyna nang hei duan gaymei pui sw ta kumna, mei khou, mei kanei ralou the. Mi ta Mary rui kalum kai the. Mary rui na kalumna kum bam ganv khou tei, liu kaimei tuang prayer khou ta nai. Kumna na, mi tang tei, 56 khou tei, kumna Mary Elizabeth daeng khou bu thumh daw bamlou lana kakai khou guang dat the. Kai khou bu thumh daw hei guang dat the. Kummei ki kamei ni, kaling khat tei hilou, mei tun tui ta mei ki kapum rit thau the, Mary hei. Pum rit ganv khou tei, pum rit sw tui sam thu, chu lei, chu lei thau thina, mei guayna hei. Now khou tu hui, Mary hei, thow cho. Mary hei Joseph khang latluailou bammei, pui e. Tw samei hei chu guang thay gang pui ganv khou, Joseph hei kalung peyna ryanra the, ryanra the mei khat zingbangc. Kamei ravchaptat lapui zaeng khou ruina, Meri tei kum bam tha kum ha twna sa khang mei nunc khou laalou khang ta ni kamei hei nang khat nang khou khat sa khang thena Joseph hei kalung hei Ravguangc na de pou lana. Tiki thu lung ryanra bammei sam tei baanchara thay dat tuang. Kumna na Joseph ti hei kum sa bo. Kalung ryanrana zi puni, Joseph, tau thu baanchara gang dat the. Zakaria khou tei ni baanchara gang kachu, Meri khou tei ni baanchara gang kachu, kachu liang kanei kathumhna conversation peyna swlouna, mei tangna kum tau Joseph khou tei ni kachu dat tuang. Mei pum rui bam hei aniu khou sa di thu, kaling swna sa di, cha mak khe. Kaluak kalat aniu thu, phut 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 thau nang pu de ni. Kandih ram tuang le peyna kha nai. Mei Jisu Khrista khang puanmei maansei khou incarnation swna puanloumei, Bumaengh tuang taanv sin dina zu mak e. Ndau ba khou, Bumaengh tuang taanv sw pui zaeng khou ruina, nsei kala khou, theme khou sa mak kumna, kandih khou neihlamei nai diu. Bumaengh khou laatow kummei nunc neihla puni. Mei kum mak ge thei, chumna tuang nang la puni. Lu khwangpui hu twna, lam twna, ram mak ge thei lu zam sw twna, lammei tuang neihla khat. Kummei ki Ravguangc khou neihla tangmei tei, laa khang hei, Jisu Khrista guang pualou tuang. Kaling sa the, kamei guang pualoumei hei, thei khang guang tuang ni. Arei kakhan na tu ni, thei khang guang pualou twna. Mei tang khou only 33 tu guayna kumna kandih ram khou ministry, tingkum kathumh mak khatna talou na kamei thei khang ngam e. Mei khou thei khang ngam khou aniu mei tuang pa ya khou tina. Jisu Khrista sei kum tingkum 2025 tingkum khou hei, neihlamei tuang Christmas, Khrista laatow tuang nai sw chang puni twmei tuang gay. Kalam thu kamei guang puan khang hei, Bumaengh tuang sin de, sw bam hei. Maansei ta conversion swmei, mei nungc ti hei kumna, ntau Joseph tu lam sa tina zauc khat la khou. Joseph hei, Meri le Joseph tuang lam khou, than thu thanluailou bam tuang. Tiki thu, tingmik kummei nriat lam ni, ning e. Tingmik thung riat ma tiki Joseph khang di the twna Meri ta ni, Meri hei ravchaptatmei pui the. Joseph ni ravchaptatmei pu the. Kum twna Meri ti hei, ningtingmei pu ni kuay tu e, mei di khou kazanc tatmei pu khat. Khen chinmei pu ni kuay tei. Ravchaptatmei pu ni kuay tei, kathumh kuay tu. Kalun kacha gay kummei tei kamei hei kalung niam ram twmei khou zauc khou, kalung ningthan twmei tu meic peyna khou pui za de. Ningtingmei ni kuay tu, meipu khat, nganv pu khat. Khen chin de twmei ni kum kazanc ta bam ni kuay tu. Mei guay pam khou ta kamei kakhan khan khou, arui aganv khang chu swmei tu Joseph ta kamei chu sw tuang e. Hei the katuang quality hei. Ma Joseph ni kapumc de the twmei thu chu the. Chumei na mana mei hei thay the kamei. Kummei thu kum mathiak swna, thow khou salou e thei, thow khou raclou the, ai ganv khat khou sa rap e thei, pat the mei ha. Kummei thu kum thang ta. Mei pat nimei tu ku kamei, Meri hei kamei ravchap, Joseph ravchaptatmei lapui zaeng khou ruina, kanow Meri ta sw zaklou zi khou ne sa. Kamei rui sa pat e thu zak bam si. Kum twna mei tei, nkai Meri thu khou ta kaling sa the, baanchara nduilou bam ngam tuang thena. Tiki kakhou tu ndui dat mei. Mi ki, mi lung kalung ni nana, bammei dang ganv khou tei. Mei nung zingbangc hei lung na nana, kum chuni ta kalung na na, ziprap twmei lungning tei ringhpouc thang how the. Kum twna baanchara rui na, Joseph, Joseph, nang khang latluailou bammei pui tu, kapumc rit bammei tu lak rou riu. Hei the. Kamei pun phungc bammei na hei Bumaengh Nthanmei de kazanc Jisu puak puni. Hei na ni salou ra. Na khou lwm kak. Mei tang khou kamei kakailou guang thi thay ne. Mei baeng pakai bam puni. Joseph hei. Kakailou guang na tum tau thu na bam bam ni pui ngai nang thau the. Mei khou kakailou guang na. Mei baeng khou pa bam khou, kamei kanow de twna laganglou bam sw thu. Pumc rit bam the. Kumna kandih tuang riak khou khat si. Kamei tatloumei tu. Nazareth mei tuang kanei nei hei zauc bam khou. Quality naimei Joseph khatni Mary kanei khat na. Nai kum zauc bam khou. Kum twna mei kumhmei khou hei Khrista gang puan nuh twna kum e. Kum twna Bumaengh rui na chwnloumei khou twna kum e. Khoutei ningtingmei nunc, siansianmei nunc, mak ge thei, khoutei kalun kacha gaymei nunc, mei kumhmei khou khat ni, Ravguangc na chu sw mak ge. Ma thuan tuang tini khou tho. Kaling sa the, aniu guay. Jisu Khrista pualou chang thu pari tuang lam the. Tau thu kaling sa the, Elizabeth rui na John Baptist ta puatmei. Mei tang khou, Mary khou la saloumei. Akhatni Joseph khou saloumei. Mi hei taanv swna kasatna patmei. Nau thei thuan la, nau guay. Jisu Khrista puan tatmei ti hei. Pualou bam thi si, samei. Scripture reader khou rui pa how dat puni the, hei tang da khou kum pat tei dat puni the. Hei zaeng khou na sei hei, arui salou nimei khat thu, aniu guay hei, Christmas hei thuan mak puni the. Sei hei rui na gay liangmei tuang welcome. Welcome hei gay the, ni la the. Gin tat pa ganv khou, tabui twn bam nai cho, mak cho, gang thei maimei nunc, mazai bammei nunc, ai thu gin sw tu zaeng khou rui, khou zai nai cho twna, kakhang tina bahap ta mak ngam khou, gay khou tu lou cho, khou tu na si twna, duang khou tang, mi kum welcome swmei ram gay mak ki dui, mei guaymei le. Mi kumna welcome thuan, Jisu Khrista puanna khou hei, sei hei welcome timei thena. Mi khou hei baanchara guay rui na, Mary ta, khatni Joseph ta, the, hei zumei guay ta, kachu, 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 luai ngam, ngam na tau kum duai ngam the. Ma kamei la khatni rau mak khe, mi ki kamei hei ravchap ta la pu zaeng khou, kaza kanow ti hei, sw zaklou zi lana. Ning parap twmei lungning tei baanchara kachu ta. Mi guay hei, BC 700 hu thang tau kala ta, pa kamei scripture reader pui rui na pa kamei tei, BC 700 hu thang, ngana khat khou pualou bam the, diu chang khat khou. Kamei hei, kazanc Jisu khou tu sa mak khe. Mi ki Emmanuel kaw ni. Mi khou thu, aniu le bam chammei tuang e. Kamei tingsaengzaeng guang sw puni, chuzaenghmei guang sw puni, tu samei guay hei, khou tu rui na kahu sw ni, dilou kasw bam. Guang peyna puan e ki. Jisu tu kumna ding kaswmei ni kasan mak e. Tiki tau John Baptist tina ding kaswlou e. Tiki khatna salou rap ni. Kan ri mak khou. Neih khat, Zakaria rui na, amuh tuang taanv tha bammei da khou. Amuh tuang taanv tha bammei khou tina salou de. Taanv khang gu tarap kamei khang khou paeng thangmei peyna bam de. Kumna khou baanchara rui kachu twna. Zakaria le, nang nei huayney bammei tei tau tu ringhpouc swlou the, dawlou the, nang nei lung than bammei tei, nang nei kumna lungchui bam tei thay the, kumna khou sei thu, nang now na pum de, kapum de puni the, pou la tow puni de, kazanc John na. Mi kumna guay hei, kum, kum, kum twna kara bam mak tei. Hui a thu kara pey tiki, kara pou tiki kamei ni kara. Mi kum bam tei. Gaw teilou lana pat sang suang tu man si. Kumna tabui sw la hen cho. Tiki mpaeng bammei guay ni guzauh mak ge. Kumna ki mi khou ta pa kai bam khou. Kamei suai dat mak khe. Mei ra, amuh thou sw bammei ganv khou tei Ravguangc rui kachu the thay kan e. Bumaengh rui ti alam nang tu ni. Ai kum zauc bam ganv khou hei. Pa dat bam khou. Bumaengh rui sin tan tan de. Bumaengh rui na tan tan tuang dina bumaengh khou aniu gu gutmei tei aniu ni bahap tang ngam tuang e. Kapari na kinglouna na khang akhang la towmei tei. Kandih khou neihlamei nai diu, thing khou sa tei. Khristmei guang puatmei khou. Kandih khou neihlamei nai diu, loumei la dai, kandih ta mak khe maansei nang ai ta tei. Tu khou thow puni, tumei ni, gaymei ni, laa tow kamei nunc tei, kakhou neihlamei nai the. Sei kadi kadai khou nangniw khang guloumei pu puan the, kamei Khrista Poubauhmei. Mi kummei guayna khang e sa tuang se. Mei hei guang puan cham puni the. Thuan hei guang puni the. Hei zaeng khou na sei khang tingmei khou, aniu khou preparation sw bam lou khou, meic lung meic lung khou. Kumna ki kandih tuang khou gay, ram guayna tu kandih khou tu kaling sa the, gaymei ding cho. Thowpui thowpu, kala tani chairman rui na, mei tuang chairman sa kani. Thow kai rui na, thowkumhmei kai khang, ngai sin thaeng tina lou bam nai cho, tabui tuang ti palou cho, nu kumna adi gay cho. Khrista puan hei ni, thuan, kadaw nunc hei, thuan ti zin ta kadaw nunc hei. Tiipatmei lam khou, niw rui zianmei, Christmas gift twmei lam khou, sa chui sa puni. Khrista puan hei tiipatmei tei. Mei tun ta sa chui sa puni, kummei ki ai mei khou chu sa bam tuang kha, thow ni mak khe, mei ki ai sa chui thaymei kamei rui na. Topic khou louna, Christmas gift twmei lam khou sa puni. Mei khou ta mpeyna aniu khang idea na pu the ning the. Mi ke aniu guang puanmei tuang ngai khou swna thu, thuan hei gang puni the, sei thu, welcome khou, mi guayna gang rey rap khou, chairman rui na tamuk tu tu bam lu na twna ni, kauna tha khou na tiki. Rey mung gang bu khou tei na, tei na thu, rap kha kum param chu, khou thau sw bam tuang, kum lu swan bam tuang, tuang twna ni, tei tei na ni observe sw bam de. Lu swan niau khou thau ni tu kum, rap kha ni de. Mpeyna ga the thun ku the, hei tu tingmei khou, a rui na kum, mei khou ha, nin salou nimei tu. Maansei rui nuhlou masan baanchara kasing ta pan mak ge. Kachu, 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 kanan, kachu liang kathumh tang, bahap ta ta mana ki, kamei bahap ta khang, kandih tuang ta sa da. Nanei Elizabeth tuang ta sa da, kum sa khou bahap ta ram khou, ai, nuh the twna sa na, ai, kum kan do tho nang sam ta, nuh the tho. Nuhlou rap khou, baanchara mana the. Aniu ni bahap tamei tei than khang kage nai. Ravguangc rui chwnmei khou tabui cho samei aniu khou sw tu the. Taw Meri di ravchaptatmei pui sini baanchara saliam kathumh di nui. Kumna katmei thu khat si kachu tu mak thu kum thay ni. Bumaengh tuang tan thukmei ta thay ngam tuang ni. Kummei ki thu, nang ai Khrista ta akai khou laa tow kamei nang thu bahap ta khou neihlamei nai puni, mei khou tii pat ni puni, mei khou kandih ram tuang thei khou swzin swzan tuang. Mei ki neihla, nang khou tii pat ni bam sini, nang khou mak bam sini, nang tii mak bam sini, kumna nang lung swna thu laa tow pw khou Ravguangc tu lay king ni puni, Ravguangc tuang ta serious sw puni, kandih ram tuang ta serious sw ni thu ai nuh e. Kage na nai khou ni sw bam puni di ki thu, mei laa tow kamei pui pu nunc thu, kalat sa khou, kuru suan khou, kummei ding e, kum ding e, how simei tuang the. Lat khou example khou, ai gay tamei de. Akhou pari ra kanna, niw, dukan kai dana, khai zi zimei tuang khai, nta katumh pui ta bam ni kazi bin dai. Kazimei twmei ni nai na kandih ram khou. Zaeng khou na mei kummei guay hei, hei meipu mu, meipui mu kazi ding e, mei rui lwm nuh e, twmei hei nang sini kage nai e. Mei gun hei, mei rana sw ni za de. Tang khat rui thun na gun, akha ti dam khe. Zaeng khou na mei gun, mei ga sw nimei hei, mei rana tuang lam sat, mei lat sa khou rui, mei taanv khou rui. Kumna kamei sa chui e, sa chui mak ge, kummei the kamei tha the, mei guay kataanv, kataanv, kaluai khou rui tha the. Ntaw tu napui khat, example khou, lapatna tingna sa ra. Lu swan mei pui khat. Mei tu napui hei kum khou chu ngammei lu swan ni tei. Lu khou swan thay, thaymei, kum chu khou khwan nau ni, khiang ni, swan hei ni. Guayna kum khat ni. Swan pat dat khou swan chui lu. Mei lu swan mei si. Lu swan pat khou kamei lu swan thaymei thaymei kum. Na khou katuang katuang khairiak kala sa kalu swan kataanv karuai kata katu. Kalam chat hei guay khou rui na kagun nai tuang the. Mi kumna chamdan bam mak khou, sei zimang rui na chamdan bam mak khou thuan thu, aniu hum khou lou chakmei tuang ngai tei hei ra tang bam khang. Sw di khou samei mei guayna khou, kariak na luaimei sw the. Sa kei sa ku sa bam nuh the. Mei ki, baanchara tuang taanv, thei bumaengh tuang taanv hei. Mei na thay tang bammei. Kummei ki thu, bahap taanv mei thay tang puni. Mi hei kumna kapari ai taw tina sa bammei khang suang, thaymei padik mak nung de kummei ki, sei tuang tingmei khou, ai rui salou nimei thu, katuan sari bam ni na guay sa khang tak mak nung e, kummei ki thu, Christmas khou hei, lakhwan ni zin puni tabui, ravsaeng lak ni thei, dress makmei ta, public mei tuang chwn thay dat tu, kum zaeng khou rui sa nimei la, hei rap tuang the twna salouna. Bammei sin the, king chuyna king bammei guay rui khou, Ravguangc siamla tawmei sw bana tu, ai rui salou nimei thu, kum guay ni the, thangc ku the.